2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ ehˉ 17 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Awˬ piˍ teˇ hpaˍ mehˉ k'ai peuˬ leh, hk'a peu-eˬ awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ. Chaw awˬ suhˉ, aˉ nyi iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ geh teˇ geh iˉ kaˆ tuˬ ve kaꞈ maw la-oˬ leh, a shu yawˇ hk'aw yawˇ kaꞈ piˍ-oˬ naˍ dawˇ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw awˬ suhˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ gu taˍ ve yoˬ. Vuiˬ teˇ ceuˬ awˬ guiˬ k'oˉ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hoꞈ kaꞈ hoꞈ vuiˬ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ hoꞈ kaꞈ hoꞈ vuiˬ lehˬ vuiˬ ceh tiˉ yoˬ. Yawˬ ehˉ ve guiˬ k'oˉ aꞈ, veˬ awˬ hk'aw leh hk'aˬ ma hoˆ kaꞈ hoˆ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ hk'aw leh veˬ ve taˇ heꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yawˬ ehˉ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, mawˬ g'a ve awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ pa k'ai ve aꞈ kehˉ, awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ heˆ k'o nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo pa k'ai leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, oˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve k'o awˬ hk'aw leh, ပုန်းတလုံး ဘဝမှ လိပ်ပြာဘဝသို့ le, peuˬ meuˍ ehˉ ceh k'o la nyi maˇ la hoꞈ le, peuˬ meuˍ ehˉ teˇ hkeh chi awˬ buˬ lonˉ k'aˍ hpehꞈ la ve, maˇ heˆ k'o sha ma yawˇ teˇ yawˇ awˬ yawˇ teˇ yawˇ chi awˬ yeˬ yeˬ a laˇ leh sha ma yawˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ chi awˬ sha maˇ cehˬ awˬ cehˬ hpehꞈ k'ai ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ yehˇ g'a ve jeꞈ nehˆ teˇ diˬ chi awˬ hk'aw leh, jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ teˇ paˍ ve laꞈ sheh hk'aw gaˬ k'o awˬ hk'aw leh, k'awˍ laˬ k'oˆ ehˉ laˇ, jeꞈ mvuhꞈ hk'oˆ ehˉ laˇ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ naˬ taoˍ laˇ, maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ jeꞈ iˉ kaˆ keu tuˬ ve mvuhꞈ hk'oˆ laˇ, teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai ve, awˉ lawˉ peu htaˇ ve aꞈ maˇ shuˍ shuˍ te leh awˬ hoꞈ ha pa k'ai ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha lehˬ pa maˇ g'a naˉ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ hk'aw hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ maˬ chi awˬ hk'a peu-eˬ pa k'ai leh awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a ve, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ k'o awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ leh awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'o, လူမည်သည်ကား ခရစ်တော်၌ ရှိလျှင် ဟောင်းသောအရာတို့သည် ပျောက်သွားပြီးမှ ခပ်သိမ်းသောအရာသည် အသစ်ဖြစ်၏။ Awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ la ve, awˬ piˍ mehˉ ve awˬ suhˉ tiˉ hpehꞈ la ve, chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma mehˉ leh aˬ htoꞈ ma ve chi awˬ suhˉ hpehꞈ la ve le. Hpehꞈ la ve awˬ suhˉ oˇ ve chi awˬ k'awꞈ piˍ puiˉ ve laˇ k'oˆ k'o, maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve awˬ lawn chi, ngaˬ leuˆ yuˬ taˍ ve awˬ lawn awˇ ngaˇ maˬ cawˬ ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ a k'o, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha maˇ heˆ leh, awˬ hk'aw hpawˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma co ha teˇ maˬ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ chi model aˉ-oˬ ve, yawˇ ve software teˇ hpaˍ, yawˇ hk'aw lo cawˬ ve application teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te maˇ g'a laˇ k'o, hk'a peu-eˬ htaꞈ format chaˇ baˬ piˇ-a le. Hk'a peu-eˬ shiˆ baˬ piˇ-a. Bon hk'awꞈ nawˉ k'o OS le, operating system awˬ suhˉ k'awꞈ keu piˇ-a k'o, oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Phone tiˉ k'o awˬ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw keu-a ve application awˬ suhˉ teˇ hpaˍ chi awˬ ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ maˇ shuˍ shuˍ ve hk'aw lo yawˇ kanˉ awˬ suhˉ k'awꞈ te k'ai g'a ve chi ngaˬ hui phone yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Iˉ shiˍ hko te ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, awˬ k'aˉ caˉ ve, awˬ hteuꞈ cehˬ htaꞈ g'euꞈ chehˇ-a leh jeˇ hkuˇ-a leh heuˆ gaˇ ve teˇ maˬ caˉ leh nehˉ piˇ-a k'o, awˬ cehˬ lonˉ teˇ cehˬ k'oˆ ve chi awˬ shiˍ chi awˬ nyi maˇ caˉ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve, awˬ hkuiˉ peuˬ ve awˬ geu tiˉ k'o awˬ piˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ htaꞈ hpawˇ lo nawꞈ la ve awˬ k'aˉ leh awˬ shiˍ teˇ hpaˍ chi awˬ ngaˬ hui caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ hoꞈ ha teˇ hpaˍ maˇ pa g'a kaꞈ, nyi ma taˍ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ leh ngaˬ hui ve co ha hpawˇ chi awˬ hk'a leh hk'a peu-eˬ pa k'ai ve, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi k'o, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ciˍ yanˍ tuˬ ve, tiˇ pehˍ tuˬ ve, fawˉ mehˍ tuˬ ve, htawnˍ hk'aw lo hpeh keu tuˬ ve teˇ yawˇ nyi ma hk'aw cawˬ ve, teˇ kaˬ le le htawˇ hk'aˬ shaˍ hk'a leh yuˬ leh oˇ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh ca ciˇ yaꞈ te ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ hpuˇ daꞈ leh yawˇ nyi ma k'awꞈ pa htaˇ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Hkriꞈ yaˇ tiˇ pehˍ ha k'oˆ ve chaw chi awˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon bon hkawˇ maˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve, chi pa taw hteˇ k'ai chehˇ ve chaw teˇ pawˆ tiˉ k'awꞈ hpfuhˆ a leh teˇ pawˆ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ k'oꞈ e ve hk'e le naˉ, 180 degree yehˇ ve le, ka naˉ mehˆ shiˍ paˍ k'oˆ le, k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la ve, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi pa k'ai ve, nyi ma kaꞈ pa e ve, taˇ heꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ pa k'ai ve, chi Pawˇluꞈ maˇ heˆ laˇ, chi Hkriꞈ yaˇ ciˍ yanˍ paˍ maˇ heˆ laˇ tehꞈ g'a k'oˆ htaˇ hk'a gaˬ gaˬ, yawˇ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ pa k'ai ve lehˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve pa taw yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve k'o, chaw awˬ piˍ ve ponˬ laˬ htaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ kanˉ hk'aˇ maˇ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ, a shaꞈ teꞈ ve awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve mehˍ. Chi hk'e htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve awˬ heˆ teˇ maˬ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a cuˇ ve yoˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, 20 awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ ngaˬ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh hkanˍ suh peuˬ. Chi beuꞈ ngaˬ teꞈ chehˇ ve lehˬ ngaˬ maˇ heˆ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teꞈ chehˇ ve tehꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve le. A nyi iˉ kaˆ tuˬ htaˇ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aw tuˬ keu-a ve teˇ hkui lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh ve, ngaˬ hui g'aꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo suh ve k'awꞈ tawˆ la ve lehˬ, chaw awˬ suhˉ yoˬ k'oˆ ve. Chaw awˬ suhˉ chi ve awˬ hk'aw lo a shu chehˇ le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ la peuˬ ve. Mawˬ g'a ve shiˍ sha ve htaꞈ g'a k'oˆ k'o, chaw teˇ g'aˇ naˬ jaˇ ve awˬ suhˍ fiˍ-o ve, awˬ suhˍ g'a keu ve yoˬ. သစ်တွင်းဖြင့် အသက်ကယ်ပါ k'oˆ ve le. Nawˬ ve awˬ suhˍ a cuˇ le shu ve a shaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ k'oˆ ve chi pa taw teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ suhˍ ca tanˇ piˇ ve awˬ suhˍ loˍ la ve, awˬ suhˍ keu ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ suhˍ maˇ cawˬ-e ve pa taw, shu ve awˬ suhˍ yawˇ awˬ hk'aw lo keu leh shu ve awˬ suhˍ htaꞈ te leh yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ leh, a shaꞈ teꞈ a laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ suhˍ keu-a k'o taˇ heꞈ kaꞈ pa-e law k'oˆ mawˬ le. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o chi hk'e maˇ heˆ. Naˬ hk'e jaˇ leh awˬ suhˍ keu piˇ leh chi hk'e chi hk'e le hpehꞈ tawˆ la law tehꞈ kaꞈ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Shu ve awˬ suhˍ ngaˬ hui geh lo loꞈ la laˇ k'o, ngaˬ hui ve chi mehˆ leh, shu ve hk'e le hpehꞈ la g'a ve chi ve kaꞈ ngaˬ hui ဆေးပညာ ve daꞈ awˬ hk'aw lo nyi kaꞈ caˇ kaꞈ caˇ hawˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ shuˍ le k'oˆ k'o, aˬ miˍ shiˉ g'euꞈ maˇ heˆ laˇ ngaˬ hui sho laˇ oˇ ve htaꞈ kaꞈ shuˍ ve. Shiˉ g'euꞈ k'oˆ ve chaw naˆ hkui yoˬ, awˬ g'euˆ maˇ cawˬ, aˬ miˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Sho hteh k'oˆ ve kaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ g'euˆ maˇ cawˬ, chiˆ kaꞈ maˇ chiˆ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ aˬ miˍ chiˆ piˇ-a k'o, shiˉ g'euꞈ chi kaꞈ nyiˉ-ehˍ pfuhˍ-ehˍ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ kaꞈ tawˆ leh chiˆ aꞈ chiˆ la ve. Sho hteh chi kaꞈ aˬ miˍ chiˆ piˇ-a k'o, nyiˉ-ehˍ pfuhˍ-ehˍ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ kaꞈ ba la leh aˬ miˍ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve. Teˇ naꞈ htaˇ sho hteh leh shiˉ g'euꞈ hk'aw aˬ miˍ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ chiˆ piˇ-a htaˇ nyiˉ-ehˍ hpehꞈ leh awˬ hk'aw leh awˬ g'euˆ ba la leh k'awꞈ chiˆ tawˆ la ve. Aˬ miˍ aꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ laˇ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui tiˉ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ paˍ k'oˆ ve naˉ, tuˍ nyaˆ ceh tiˉ yoˬ naˉ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ k'oˆ ve tuˍ nyaˆ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Pa k'ai ve yoˬ. Awˬ hoꞈ ha teˇ ceuˬ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ. Hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi htaꞈ hkanˍ yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ htaˇ iˉ kaˆ ca hk'u la ve ceˇ. Htoꞈ ma pa taw le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ daꞈ, awˬ hpawˇ kaꞈ ngaˇ g'aˇ gaˬ peuˬ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu hk'aˬ maˇ cawˬ naˍ maˇ shiˍ-oˬ. Chi pa taw chaw moˍ chaw cawˇ mehˆ hpfuhˇ maˇ tawˍ haˆ. Chaw maˇ iˉ kaˆ maˇ hk'u ve shu kanˉ te k'ai ve awˬ yanˇ gawˬ lehˬ ca hk'u la htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ mawˬ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ bon hkawˇ maˍ piˇ leh awˬ lawn to piˇ htaˇ, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ tehꞈ g'a shiˍ leh, teˇ pawˆ hk'aˆ hk'aw g'uiˇ k'oꞈ-e leh, nawˬ hui haˉ nyi laˇ. Ngaˬ hk'a hpehꞈ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ hto laˇ g'a ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, Meˍsiˉyaꞈ yoˬ hehˉ, Hkriꞈ yoˬ hehˉ tehꞈ shaˉ hkiˆ ca hkanˍ-e ve, chaw htaꞈ maˇ mawˬ haˆ ve chaw, chaw htaꞈ chaw geh k'ai leh tawˇ yaw haˆ la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, pa laˇ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ chi haꞈ haˉ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 4:13 awˬ hk'aw lo nyi ngaˬ Yoˇhanˬ leh Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw chi teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh shaˉ hkiˆ kaꞈ taˇ hkanˍ, bon kaꞈ taˇ maˍ k'oˆ leh nyiˉ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve, g'a shiˍ ve, g'a kaˇ ve maˇ hto leh maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ chi nyiˇ g'aˇ chi liꞈ maˇ henˇ jaw leh liꞈ maˇ shiˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Yuˇdaꞈ chaw bon huˉ bon naˬ teˇ hpaˍ anˇ jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, liꞈ maˇ shiˍ-a ve, liꞈ maˇ g'a henˇ jaw ve Gaˍliˍlehˇ g'uiˬ po hk'aw ngaˇ caˇ paˍ meh, aˬ htoꞈ ma pa taw Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon huˉ bon naˬ chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ-a leh tawˇ yaw g'a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ suhˉ hpehꞈ la ve tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui teꞈ chiˉ maˇ heˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh yawˇ kanˉ te laˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ha hpu aˬ miˍ aꞈ taˇ suh tcuh, Awˬ ha hpu htaꞈ dawˇ haˍ tuˬ taˇ te. Ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ kanˉ te laˇ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ ve k'o, shiˉ g'euꞈ hpehꞈ leh naˆ hkui naˆ tawˉ hpehꞈ-a kaꞈ, aˬ miˍ nyiˉ pfuhˍ te leh ba-ehˍ chiˇ cuˇ te leh awˬ bon piˇ g'a ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh uiˍ la ve, g'aˇ uiˍ la ve a shaꞈ teˇ maˬ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la piˇ-oˆ k'oˆ leh, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ leh Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo leh, yawˇ htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui uiˍ la piˇ-oˆ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a uiˍ la tuˬ cawˬ ve yoˬ. Na g'a ve tawˇ hkawˇ a g'a yehˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ paw la leh, 100 pa kaꞈ 200 pa kaꞈ 300 pa kaꞈ 400 pa kaꞈ, a maˇ uiˍ la mawˬ k'oˆ ma k'awˇ laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ hpiˇ-oˬ ve yoˬ ve. Naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ haˉ maˍ leh haˆ g'a gu tuˬ yoˬ. Maˇ gu-a k'o, yawˇ maˇ uiˍ la puiˉ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ k'oˆ ve chaw g'a uiˍ la tuˬ ve, chi hk'e te leh uiˍ la ve chaw hk'aw lo meuˇ-a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, k'oˆ nyiˇ k'oˆ nyiˇ te paw la leh uiˍ la ve chaw teˇ deˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve le. Awˬ e ve cuˉ dawˬ ve, awˬ pa e haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo chehˇ leh, awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Peuˬ k'o kaꞈ ngaˬ hui teˇ hkui caˬ ti ve, shaˍ maˍ ti ve, ti ve teˇ yanˇ htaˇ ti keu-a lo awˬ yeˬ yeˬ la-oˬ law k'oˆ ve chi, yeˬ la-oˬ k'oˆ laˇ k'o leh, awˬ meuˇ awˬ meuˇ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yawˇ hk'aw yawˇ uiˍ la ve, uiˍ la kuiˬ ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ti-oˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o uiˍ la ve k'oˆ ve chaw g'a cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yawˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ k'oˆ ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a uiˍ la piˇ ve, a nyi hk'awꞈ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ, chi hk'awꞈ neˉ hk'awꞈ gaˬ kaꞈ chi hk'e ceh yoˬ maˇ g'a hpehꞈ. Teˇ hk'awꞈ aꞈ kehˉ teˇ hk'awꞈ g'a uiˍ la piˇ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ teˇ k'o mawˇ k'ai kaꞈ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ chaw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu daꞈ la tuˬ awˬ pon a htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Yaˇ ehˉ lehˬ cuˉ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve cuˉ htaꞈ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a henˇ yuˬ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ awˬ hkaoˍmonˇ awˬ pa taw a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pa taw tehꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 4:4 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, 119 pawˆ biˇ chi mawˬ tehˉ 105 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ lehˬ ngaˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ g'euˆ paw laˇ ve aˬ miˍ kawˆ faiˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. K'o k'o, 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ ve 2:2 awˬ hk'aw lo kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, co ha ve cuˉ g'uiˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a henˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, Liꞈ hpu g'a g'aw ve yoˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ hteꞈ k'o, Liꞈ hpu g'a g'aw ve yoˬ. Bon hkawˇ g'a na ve yoˬ. Na ve hk'e le g'a henˇ yuˬ ve yoˬ. G'a te ve yoˬ. Oˇ hk'e htehˆ uiˍ la ve peuˬ k'o, bon g'a lawˬ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve a shaꞈ g'a cawˬ la ve chi G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve, a pehˉ meuˇ te awˬ k'aˉ caˉ ve hk'e le caˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve peuˬ k'o, bon yehˬ g'a k'ai ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw uiˍ la gaˇ k'o, bon yehˬ k'ai ve, bon maˍ laˇ ve g'a kaˇ ve, bon lawˬ laˇ ve g'a haꞈ yuˬ ve, shu hkawˇ yehˬ k'a ve G'uiˬsha chiˇ mvuh ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, bon yehˬ maˇ taˆ leh ngaˬ hui ve co ha uiˍ la maˇ g'a le. Bon yehˬ g'a taˆ tuˬ yoˬ. Bon g'a lawˬ tuˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ sheˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ g'a te tuˬ ve, teˇ yehˬ teˇ yehˬ g'a guiˇ daꞈ tuˬ ve, ha lehˬ ve chaw geh g'a ha lehˬ tuˬ ve, dawˇ haˍ ve chaw geh g'a ga daꞈ tuˬ ve, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ la ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o, teˇ g'aˇ teˇ maˬ te puiˉ ve hk'e g'a te tuˬ ve, tanˇ kuiˬ luˬ kuiˬ cawˬ k'o kaꞈ g'a tanˇ tuˬ ve, ponˬ la ve teˇ shiˉ bon maˍ-oˬ le. Tanˇ ve luˬ ve k'oˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve, tanˇ ve luˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ la ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui te ve htaˇ hehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uiˍ la heh la ve a shaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ loˍ ve yoˬ. G'aw ve, henˇ ve, jawˬ ve, shawˉ ve, na yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve, bon lawˬ ve g'a cawˬ ve yoˬ. Bon yehˬ taˆ ve g'a te ve yoˬ. Bon yaˇ teˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ paˆ mui daꞈ ve g'a cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, chiˇ aꞈ ve a shaꞈ cawˬ htaˇ hehꞈ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ uiˍ la heh la ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ lehˬ maˇ puiˉ. Puiˉ-a ve chaw teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ meuˇ awˬ meuˇ puiˉ la ve, shiˍ la ve, heh la ve a shaꞈ hk'aw gaˬ la tuˬ yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ k'oˆ ve, uiˍ la heh la gaˇ ve k'o, caˇ nyi lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Maˇ paiˍ jaw ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Liꞈ maˇ na ve yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na liꞈ awˬ tanˇ k'awꞈ taˆ-e tuˬ ve awˬ lawn k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Ca taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ tuˬ ve teˇ maˬ chi a htoꞈ ma le k'o, caˇ nyi lawˇ nyi laˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-aw leh neˇ haiˬ maˇ g'aˇ leh neˇ haiˬ ngaˬ hui a maˇ beˬ g'aˇ-oˬ k'oˆ ve maˇ heˆ-aˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ ve teˇ yanˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve nyi ma lehˬ, lawˇ nyi ve htaꞈ g'a hpuˇ daꞈ htaˇ, nawˬ hui yeunˇ hkanˍ puiˉ la tuˬ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ ve yoˬ. Ka naˉ awˬ hk'aw lo, nawˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yawˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hpehꞈ la tuˬ, yeunˇ hkanˍ puiˉ ve nyi ma biˇ laˇ htaˇ hk'a gaˬ te-oˆ. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve စုံစမ်းနှောင့်ယှက်ခြင်း၊ စုံစမ်းသွေးဆောင်ခြင်း၊ ဖြားယောင်းခြင်း ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, shi tehˬ shi ma ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'a keu lawˬ ve ceˇ. Maꞈ yaˇ tehˬ tehˬ ve htaꞈ heuˆ gaˇ k'o, nyi shehˆ ha pa nyi shehˆ shehˆ taˆ leh maˇ hpehꞈ naˉ, ချွေးထွက်များမှ သွေးထွက်နည်းမယ် k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, kuiˬ nyi naˍ paˆ shuˉ e te leh te jawˬ ve shawˉ ve tehˆ loˍ daꞈ tuˬ awˬ pon maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ te htaˇ maꞈ bawˆ kuiˬ lo yawˇ ve a shaꞈ g'a ponˬ tuˬ ve, oˇ ve hk'a shuˍ shiˍ laˇ maˇ shiˍ laˇ, na laˇ na g'a laˇ maˇ na g'a laˇ k'oˆ ve chi htaꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hk'a dehꞈ na nyi htaˇ, shiˍ maˇ shiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la tuˬ. Chi pa Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo uiˍ la heh la tuˬ awˬ k'o, beˬ ve lawˇ ve laiˉ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ jaw taˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 2 18 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 15 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ kaꞈ yawˇ venˇbaˆ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ ka naˉ ve 10 ka naˉ 31 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ hkanˍ g'aˇ lawꞈ lawꞈ ve htaꞈ kaꞈ maˇ hkanˍ tcuh laˇ ceˇ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le beˬ laˇ lawˇ laˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpuˇ hpuˇ e te leh uiˍ la heh la ve a shaꞈ cawˬ la maˇ g'a ve pa taw, g'a hpuˇ ve teˇ pawˆ le le hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh tawˍ daꞈ leh, a shu yawˇ ve co ha a shaꞈ uiˍ la heh la tuˬ g'a te ve mehˍ. Beˬ ve lawˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ hkanˍ g'aˇ htaˇ leuˉ leh uiˍ la ve, heh la ve, yeˆ cehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo gaˬ la g'a ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ uiˍ la heh la-oˬ ve teˇ hpaˍ, awˬ suhˉ hpehꞈ la geh ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ sheh sheh piˇ tuˬ ve, g'a ga chiˇ cawˬ tu piˇ tuˬ ve, g'a ga sheh k'ai piˇ tuˬ ve, teˇ geh k'ai piˇ tuˬ ve, teˇ naꞈ kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ taˍ ve teˇ hpaˍ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, chi miˬguiˬ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ la ve yoˬ, g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ ka naˉ ve 5 13 te leh 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ tehꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, ngaˬ hui ve aˉ lehꞈ shu aꞈ mehˍ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ shu aꞈ ba piˇ ve hk'e, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma puiˉ a le, aˬ htoꞈ ma shiˍ a le, aˬ htoꞈ ma te g'a awˬ le. A shu yawˇ shiˍ yawˇ puiˉ yawˇ na g'a leh G'uiˬsha piˇ a laˇ ve taˍ laˬ taˍ htaꞈ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo hk'a dehꞈ yehˇ ve chaw g'a hpehꞈ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ 25 14 leh 30 awˬ hk'aw lo, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ lehˬ yawˇ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ 500, teˇ g'aˇ htaꞈ 200, teˇ g'aˇ htaꞈ 100 piˇ aˉ leh, ca kaˬ-oˬ k'oˆ piˇ aˉ leh yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve. 500 g'a paˍ ca te leh 500 g'a ve yoˬ. 200 g'a paˍ ca kaˬ leh 200 g'a ve yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui aꞈ piˇ a laˇ ve taˍ laˬ taˍ lehˬ hteˇ leh chi ve htaꞈ maˇ la tuˬ g'a te ve yoˬ. Maˇ shuˍ daꞈ law. 500 g'a paˍ k'o 500 g'a tuˬ te ve, 200 g'a paˍ k'o 200 g'a tuˬ te ve, 100 g'a paˍ kaꞈ 100 g'a tuˬ g'a te tuˬ ve, maˇ te ve k'o chaw ngaˬ hui awˬ bon maˇ cawˬ ve chaw, awˬ hkui pehˆ-oˬ ve aˉ lehꞈ hk'e le g'awˆ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo aˬ htoꞈ ma g'a hpehꞈ piˇ tuˬ le. Yoˇsehꞈ shu ceˬ g'a te kaꞈ, shu miˇ g'a chehˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh, suhˆ cehˬ teˇ cehˬ daꞈ k'o ngaˇ awˬ hinˉ awˬ meunˍ hkeh jehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'e le, teˇ te peˬ kaꞈ ve ngehˆ taˍ taˇ naˉ na-e diˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ g'a meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a ponˬ ve hk'e le k'awꞈ paw sha leh uiˍ la ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui aꞈ pa taw, ngaˬ hui ve gaˬ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ k'ai ve mehˆ leh uiˍ la daꞈ la ve chaw hpehꞈ tuˬ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ teˇ hpaˍ te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ la taˍ peuˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui ve awˬ suhˉ chi awˬ htaꞈ hpawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi ponˬ laˬ htaˇ ve maˇ heˆ leh, chi beuꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ taˍ peuˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ leh, a shaꞈ chi awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh uiˍ la ve ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ. Beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ g'aˇ htaˇ, pfuhˇ dawˇ pfuhˇ dawˇ a htaˇ ngaˬ hui yaꞈ k'aw juˇ puiˉ la ve hk'e le, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'aˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve chi heh la ve hk'e le, heh laˇ-oˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ gaˬ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo awˬ bon piˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ve awˬ hk'ehꞈ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh teh taˍ laˇ ve pa taw, yaꞈ k'aw juˇ jawˬ geh ve yaˇ ehˉ cawˬ ve hk'e le kanˉ hk'a dehꞈ te g'a peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve chaw awˬ suhˉ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nyi ma awˬ piˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ piˍ, taˇ heꞈ awˬ piˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 12 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'e te leh, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ ve, daꞈ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh fuiˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, chaw awˬ suhˉ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ ve chi ve lehˬ, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ jaˇ ve, biˇ jaˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui chaw awˬ piˍ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve mawˇ peuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ maˇ g'a piˍ hpehꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ suhˉ awˬ suhˉ g'a hpehꞈ k'ai tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Chi hkui ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh loꞈ e tuˬ hpehꞈ ve yoˬ.